2001 шықәсазы ҳтәылаҿ раԥхьаӡа акәны иаартын аруаа ахьазыҟарҵоз аҵараиурҭа. Раԥхьа араҟа аҵара рҵон ҩышықәса, анаҩс шықәсқәак рышьҭахь ԥшьышықәсатәи аҵарахьы ииаган. Арратә ҵараиурҭаҿы акурсантцәа ироуеит еиуеиԥшым арратә занааҭқәа. Дара рахьтә имаҷҩым Аԥснытәи алыхьчара аминистрра архәҭақәа рҿы зырратә уалԥшьа қәҿиарала иназыгӡо. Иахьа арратә ҵараиурҭа еиҳабыс дамоуп Алхас Џьиба. Иара Урыстәыла иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа далган дааит. Аҵараиурҭа уаанӡатәи аиҳабы Анри Барцыц Москва арратә академиа аҟны иҵара иациҵоит. Иааидкылан Аҟәатәи арратә ҵараиурҭаҿы рҵара хдыркәшахьеит 350-ҩык инарыцны. Есышықәса аҵараиурҭа аҭаларазы ҭыԥк азы хәҩык-фҩык еиндаҭлоит. Атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа арратә ҵараиурҭа 16 шықәса ахыҵра анапхгареи арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи акурсантцәеи ирыдиныҳәалеит. Аҵараиурҭаҿы еиларыгӡоит атеориеи апрактикеи. Акурсантцәа рылахәуп аруаа имҩаԥырго акоманда штаб ҽазыҟаҵарақәа, рыхгьы бзианы иаадырԥшуеит. Зегьы ҳахьӡала даара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсны атәылахьчара аминистрра аиҳабыра зегьы. Ҳарҭ аҵара ҳҭанаҵы еснагь рылаԥш ҳхуп аҵараҿи ахымҩаԥгашьаҿи. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҵараиурҭа аиҳабацәа, ҳарҵаҩцәа зегьы, зџьабаа рацәаны иҳаду. Аҟәатәи иреиҳаӡоу арратә ҵараиурҭа 16 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы арҵаҩцәеи акурсантцәеи аҳамҭақәа ранашьан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.